Dewch i fyny wrth yr hanes traeth lafan. Mae ein stori'n cychwyn 60 mlynedd ar y marwolaeth Crist. Un noson dwys oedd byddai'r wrthinig yn marsio ar draws traeth lafan. Y bwriad oedd ymosod ar Ynys Môn. Ymosod! Ond ddaru derwyddon Môn codi ofyn mawr yn nhw, a dyma nhw ffoi ymadra. Yn 1937, cafodd cors Iwan Graig Llywelyn Fawr ei gario dros draeth lafan. Yn 1982, enillodd hogau o Anglen Dŵr y Dydd a draeth lafan. Gyrodd y Cymru y Saeson I lor, y mwydr moel y don, ac ar draeth lafan dyma ennill y dydd, roedd Owain a'i filwyr yn llon. Yn 1968, roedd y pwrthmyn yn gyrru'r gwartheg o Biw Maris I lanfa fechan dros draeth lafan. Gallu dy nofio'n wasi? Yn 1926, dath anturiaethau traeth lafan I ben, pan gododd Eisteddfod ei bont enwog. Roedd groeso wedyn I pawb o'r tir mawr I Ynys Môn, Mam Cymru. Dewch I weld